Birmoni Tripurani Mangkothinote po dakti naitungnani samung chengjangnani bagai Koktisalo Kuwaiphang Kayaram kamio thangu Sogwikha Montri Suklacharan Noatia. Haino hai Koktisalo Kuwaiphang Kayaram kamio kaisini kimi himui thangu Sogwikha Montri Suklacharan Noatia. Hawa phobjagai thine dakok Birmoni Tripurani Mangkothinote bodakti khulai naitungnani bagai Khungwi JCB Malkhung lama katal snamoi samung chengjagna bagai thangu Sogwikha. Aba haikeno a shala Montri Suklacharan Noatia bo thangu Sogwikha. Aba haikeno a amsayo thanglai suklainani lamate nungjangnai tui kaham korini bagai lai thangnai yakse hapangni naikol mungnate dalbedal sungmang kasaka. Habong hatai kasoe bolongtei thanglai suklaina nango aba haikeno tongkesebo tongnani nango a amsani lokorok Birmoni Tripurani Mangkothino naitung mungni samongo ongkhoira hinke aba haibi alok lai tongmani kok sai mangala khamo hene buwan suklaikha a amsayo thangu sogini hastini sinai nongnai lokorok aba haikeno Birmoni Tripurani Mangkothino naitogi tiklainani bagoi tamuchubaso khlaijaknai abona tuibo kok saka Montri Suklacharan Noatia flood effect Khungwi heavy rainfall ni bisingti wati kotor phayoi samotolo prai nok jara poribar tongnai para tongnai tui lomkha ar jara hatai kuchugo nok tongnai rok kami amchai rok boroni hinke landslide ongoi gobang mano khoti ongkha bonorogoi sini taku khoroksa Birmoni Noatia Birmoni Tripura sori ba 20 tarigo wati kotor phaimon jorwano phungano nokni ongkhorei samung tangna thangchanibo ba bini nok tolabo pukri tongo aro anok protection khana bagai net langai bo aro drain rok sab khlaiei bini pukri ni ano protection khana thangchanibo asomsa tmahin dalai hatai kotor kuwagi klaiei abuni bisingtino 20 tarika bono kamajak bini nok Aboni bagai a shala Khungwi JCB Malkhung no Twlangwi lama katal tane Birmoni Tripurani Mangkothino naitogi tiklainani samongo ongkhorka Montri Suklacharan Noatia. Bureau report Chini Khorang.